сіздің балаңыздың айрықша дарыны бар ма? Шығармашылық, спорт, ғылым, немесе балаңыз басқа салада ең мықты ма? Дара бала мега жобасы кастинг жариялайды. Егер балаңыздың жасы 3-12 аралығында болса, мега жоба кастингіне қатысуға асығыңыз. Айрықша қабілеті бар балаңызды видеоға түсіріп, балапан.тв сайтына жіберіп, сауалнаманы толтырыңыз. Онлайн кастинг мамырдың 10 мен 31 аралығында өтеді. Ал офлайн кастинг 18-19 мамыр күндері Алматы қаласы Қазақстан телерадио корпорациясының ғимаратында. 25-26 мамыр күндері Астана қаласы Қазмедиа орталығында өтеді. Біз сіздерді күтеміз.